Helo, Dotty. Helo. Helo, ffrindiau. Right te, okay. Barod i ganu? Barod 1, 2, 3. Helo, Dotty, sut wyt ti? Helo, Dotty, sut wyt ti? Helo, Dotty, sut wyt ti? Da iawn, diolch, da iawn. Helo, ffrindiau, i chi. For you. Should we say hello to you? Barod. Helo, ffrindiau, sut wyt ti? Helo, ffrindiau, sut wyt ti? Helo, ffrindiau, sut wyt ti? Da iawn, diolch, da iawn. Helo, pawb. Right, beth am clap, clap, 1, 2, 3. You know what's coming. Barod. Clap, clap, 1, 2, 3. Clap, clap, 1, 2, 3. Clap, clap, 1, 2, 3. Troi a throi ein dwylo. Yeah. A wedyn tap, tap. Okay, Dotty, chi'n barod nawr? Tap, tap, 1, 2, 3. Tap, tap, 1, 2, 3. Tap, tap, 1, 2, 3. Troi a throi ein dwylo. Tap, tap. Okay, fi'n gwybod. Sus, sus. Okay, barod. Sus, sus. 1, 2, 3. Sus, sus. 1, 2, 3. Sus, sus. 1, 2, 3. Troi a throi ein dwylo. Da iawn. O beth am cwtch cwtch. Oh, cwtch cwtch. Ydych chi'n mynd i roi cwtch i mami? Yeah, roi cwtch. Cwtch cwtch. Barod. Cwtch cwtch. 1, 2, 3. Cwtch cwtch. 1, 2, 3. Cwtch cwtch. 1, 2, 3. Troi a throi ein dwylo. Da iawn. Ardderchog. Okay, so the theme today is shapes. Siapiau, shapes. So, Dotty's top tip today is, everywhere we go, there are shapes. So this one will help with mathematical skills and all sorts of things. So every time you go out, pob tro chi'n mynd mas am walk, because we're allowed to go out. Maybe have a little look around and see what you can see. So, cylch, cylch melyn. Lots and lots of things out there, okay? So, beth am dewch chi eistedd yn y cylch? Cylch. Okay, come and sit in a circle. Okay, barod. Dewch chi eistedd yn y cylch, yn y cylch, yn y cylch. Dewch chi eistedd yn y cylch, gyda Dotty. Ardderchog. Eistedd yn y cylch. Okay, so, sgwar, sgwar, sgwe, sgwar. Wedyn, cylch a triongl, triongl. Okay, so, barod i gyfri? 1 a 2 a 3 sgwar glas, 4 a 5 a 6 sgwar glas, 7 a 8 a 9 sgwar glas, 10 sgwar glas. Da iawn, 10 sgwar glas. Beth am triongl melyn? A yellow triangle. Triongl melyn. Triongl melyn. Barod? 1 a 2 a 3 triongl melyn, 4 a 5 a 6 triongl melyn, 7 a 8 a 9 triongl melyn, 10 triongl melyn. Da iawn! Excellent. Okay, what about, fi'n gwybod, chi eisiau chwarae tap tap? Be sy'n dod? Be sy'n dod, Dotty? A box. Tap, tap ar y box. Okay. Gada ni symud mas o'r ffordd. A dyma'r box. Dewch chi tapio ar y box. Da iawn, da iawn.
OK, barod? 1, 2, 3. Tap, tap, ar y bocs. Tap, tap, ar y bocs. Tap, tap, ar y bocs. Beth sydd yn y bocs? Gewn ni weld. Aroswch. Dawel. Beth sydd yn dod? Fi'n gallu clywed rhywbeth. Shh, I can hear something. Pwy sy'n dod? Helo, pwy yw hwn? Chi'n cofio Jack Do, ynddo fe? Helo, gwed, helo Jack Do. Helo ffrindiau. Helo. Doti a Jack Do. OK, beth am canu? Mi welais Jack y Do. Barod, a to is the roof, triangle roof. Barod, 1, 2, 3. Mi welais Jack y Do, yn eistedd ar ben to, hedwen ar ei ben a dync oes bred ho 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 ho, yn canu ho ho ho, yn canu ho ho ho, hedwen ar ei ben a dync oes bred ho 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 ho. Da iawn! Cwtch Jack y Do a Doti! Chi eisiau rhoi sws? Ro 5 i fi. Da iawn. OK. Unwaith eto, once more. Barod? 1, 2, 3. Mi welais Jack y Do, yn eistedd ar ben to, hedwen ar ei ben a dync oes bren, ho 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 ho, yn canu ho ho ho, yn canu ho ho ho, hedwen ar ei ben a dync oes bren, ho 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 ho. Da iawn! Yay! Right, mae Jack Do wedi blino. Mae Jack Do yn mynd nôl yn y bocs i cysgu, mynd i'r gwely. Nos da, Jack Do. Nos da, ffrindiau. Yn y bocs. Hwyl fawr, Jack Do. Nos da. OK. Beth am canu? Beth am canu? Mae gen I het 3 chornel. OK. So, 3 corners on my hat. Het 3 chornel. Barod? Mae gen I het 3 chornel. 3 chornel yw fy het. Ac os nad oes 3 chornel, nid honna yw fy het. That's not my hat if it hasn't got 3 edges. Barod? Mae gen I het 3 chornel. 3 chornel yw fy het. Ac os nad oes 3 chornel, nid honna yw fy het. Da iawn! Ardderchog. OK. So beth am... Mae'r olwynion ar y bws. Mae'r olwynion ar y bws yn mynd rownd a rownd. So, cylch, rownd a rownd. Circle goes round and round. Barod? Mae'r olwynion ar y bws yn mynd rownd a rownd, rownd a rownd, rownd a rownd. Mae'r olwynion ar y bws yn mynd rownd a rownd, trwy y dydd. Rownd a rownd. OK. Beth am mae'r... Mae babis ar y bws ddim yn mynd wa wa wa. Maen nhw'n mynd I fyny I lawr. We're going up and down. The babies on the bus go up and down. Lan a lawr. Barod? Mae'r babis ar y bws yn mynd lan a lawr. Lan a lawr. Lan a lawr. Mae'r babis ar y bws yn mynd lan a lawr. Drwy y dydd. Da iawn. Chi eisiau gwneud bip bip? Mae'r corn ar y bws. Barod? Mae'r corn ar y bws yn mynd bip bip bip. Bip bip bip. Bip bip bip. Mae'r corn ar y bws yn mynd bip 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 bip. Drwy y dydd. Da iawn. OK. Beth am wneud... Chi'n gwybod beth sy'n dod? Yeah, you know what's coming. Barod, dwylo yn barod. Pen ysgwyddau coesau traed, coesau traed.
Pen, ysgwyddau, coesau traed a llygaid, clistiau, droen a chig. Pen, ysgwyddau, coesau traed. Da iawn. Okay, Mr. Hapus. Mr. Hapus, happy? Yeah? Okay, barod, 1, 2, 3. Mr. Hapus, ydw i, ha. Mr. Hapus, ydw i, ha. Mr. Hapus, ydw i, Mr. Hapus, ydw i, Mr. Hapus, ydw i, ha. Da iawn. Beth am Mr. Trist? Ww, barod. Mr. Trist, ydw i, boo-hoo. Mr. Trist, ydw i, boo-hoo. Mr. Trist, ydw i, Mr. Trist, ydw i, Mr. Trist, ydw i, boo-hoo. Da iawn. Ond ni ddim yn drist, ydyn ni? Na. Beth am Mr. Sunllyd? Mr. Noisy, Mr. Sunllyd. Okay, so beth sydd gan beth i heddi? Cloch a drum. Cilchoedd. Da iawn. Okay, barod. 1, 2, 3. Mr. Sunllyd ydw i. Hooray! Mr. Sunllyd ydw i. Hooray! Mr. Sunllyd ydw i. Mr. Sunllyd ydw i. Mr. Sunllyd ydw i. Hooray! Da iawn, Mr. Sunllyd. Da iawn. Okay, mae'n amser nawr gweud, amser cysgu. Ydy Doti wedi blino? Ydy wedi blino, Doti? Mae Doti wedi blino nawr. So beth am canu? Heno, hen plant bach. Barod, gwtch mewn. Gwtchi, mami. Gwtch, barod. Heno, hen plant bach. Heno, hen plant bach. Dyme, hen plant bach. Dyme, hen plant bach. Cysgu, hen plant bach. Cysgu, hen plant bach. Dyme, hen plant bach. Dyme, hen plant bach. Da iawn. Beth am amser gweud hwyl fawr? Ie? Hwyl fawr i Doti? Hwyl fawr Doti, gweud hwyl fawr ffrindiau. Barod i ganu, 1, 2, 3. Hwyl fawr Doti, hwyl fawr Doti, hwyl fawr Doti. Mae'n amser dweud hwyl fawr. A i chi? Ti yw? Barod. Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau. Mae'n amser dweud hwyl fawr. Tŵdelwla bantani, bantani, bantani. Tŵdelwla bantani. Mae'n amser dweud hwyl fawr. Hwyl fawr. Nice.